Wénten katuturan satua I Belog. I Belog tundéné meli bébék tekén mémé. "Belog, Belog, kija kudén panak kéto, kauké jeg tusing dengehang munyi?" Masaut latah I Belog. "Éngkén, Mé, semengan suba uyut." "Lang mai malu. Ngudiang, Mé?" "Né pipis, biang mémé bébék ka peken. Ingetang, pilihin bébék ané paling baat." "Nah, Mé." Teka di peken, paling I Belog ngalihi dagang bébék. Kumamahi ia ningalin dagang bébék. Suba makelo I Belog nepukin dagang bébék. Bébéké aukud maaji 15.000 rupiah. Disubané mabayahang, I Belog lantas mulih. Di mulihné, I Belog ngliwatin tukad. Ditu bébékné ngelap. Bébékné ngalani di tukadé. I Belog bengong ningalin bébékné. Kapah I Belog ngrengkeng. "Béh, bébék buyung bakat beli nagih bébék mokoh to baat." Cek, bébék buyung bakat belog-belogi tekén dagang. Gedeg basangé I Belog, lantas bébékné tusing macéka. Toot kalahiné mulih neked jumahé, takoné baat méméné. "Belog, cén bébékné? Ngudiang mataleng mulih?" Masaut I Belog, "Man mara beli bébék nanging bébék buyung. Mara tawang dugas bébékné buyung, dugas ia ngelep di tukadé. Men jeg kambang di duur yéhé, pang ditu bébéké buyung." Ditu lantas I Belog welaké baan méméné. "Nah, kéto mubahanang, Belog, tuara Wraspati. Bébék mula kambang yén lembang di tukadé yéh." Suksma.